Baik, hari ini kita mau ganti harddisk dari laptop HP modelnya HP 14 BS 002 TU. Pertama kita harus lepaskan baterainya dulu ya. Ini. Dan kita lepas semua bautnya atau skrup. Oke, setelah itu lepaskan DVD roomnya. Selanjutnya kita congkel bagian bawah, bagian casingnya dengan hati-hati ya. Oke, sudah. Nah, kita buka ya. Selanjutnya kita lihat di sini bagian harddisknya. Nah, ini kita copot ya, kita copot. Caranya kita lepaskan soket USB ini, lepaskan. Terus harddisknya ini belum bisa terbuka ya. Dari sini ya. Jadi kita harus lepaskan speaker sama kedudukan soket USB-nya. Pas dulu. Oke. Selanjutnya baru ini kita copot ya. Kita paskan, baru harusnya bisa dibuka. Oke. Ini kita ganti dulu sebentar ya. Oke, jika harddisknya sudah diganti, selanjutnya kita pasang kembali dengan cara pasangkan dulu harddisknya. Oke, di sini ya, soketnya kita dorong. Ini nanti ini lubang USB-nya, soketnya itu taruh di atas. Ini. Selanjutnya yang terakhir yang dipasang speaker dari laptop ini. Oke. Kita pausin dulu. Oke ya. Dan soketnya, kabel fleksibelnya kita pasang kembali supaya lubang USB sebelah sini fungsi ya. Oke. Seandainya mau upgrade RAM, tinggal dicopot RAM yang lama ini, nanti tinggal diganti aja dengan RAM yang baru. Oke, jadi setelah itu dipasang kembali. Jika misalnya suatu saat untuk jaringan wifi nya itu lemah, atau kalau kita mau connect itu agak susah untuk wifi di sekitar kita, nah, coba dicek bagian ini card wifi nya. Jadi card wifi ini coba dibersihkan, dilepas, dibersihkan, jadi dipasang lagi, kabelnya dipasang lagi ya. Begitu tipsnya. Oke, setelah ini harusnya diganti, kita rakit kembali nih, pasang dengan hati-hati. Oke, setelah itu kita rapatkan dulu dengan hati-hati ya. Rapatkan bagian sini. Oke, setelah semuanya rapat, baru kita masukkan DVD roomnya. Oke, selanjutnya tinggal kita pasang bautnya. Oke, kita pasang bautnya dulu ya. Oke, bautnya sudah terpasang semua. Terakhir kita pasang ini baterainya. Nah, oke, setelah itu laptopnya siap untuk diinstalasi Windows. Oke, sekian tutorial singkat kali ini. Terima kasih.